Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала иниҵыху аилатәара мҩаԥысит. Уаҟа иазааҭгылан аинвестициатә программала имҩаԥырго аусурақәа рынагӡашьа. Очамчыра араион аҿы акоронавирустә чымазара аԥырҟәҟәаразы ауааԥсыра алаҵа рзыҟаҵара иацырҵоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы авакцина аҟаҵара зҭаху рхыԥхьаӡара иагхеит. Жьҭаарамза 22, 1992 шықәсазы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирыблит Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥсуа ҳәынҭқарратә архиви рхыбрақәа. Жьҭаарамза 22 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала иниҵыху аилатәара мҩаԥысит. Уи рхы аладырхәит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа, аргыларатә фирмақәа рнапхгаҩцәа. Аиԥылараҿы иазааҭгылан 2022-2022 ашықәсқәа рзтәи аинвестициатә программала имҩаԥырго аусурақәа рынагӡашьа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит 2022-2025 ашықәсқәа рзы аинвестициатә программа еиҳаны афинансқәа азоужьызарц азы Урыстәылатәи Афедерациа ахь ҳтәыла ахадара изныкымкәа ааԥхьара шыҟарҵаз. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба иажәахәаҿ дазааҭгылеит аинвестпрограммаҿ иарбоу аобиектқәа рҿы аусурақәа иахьазы иахьынӡанеихьоу. Аиҵахарақәеи аихьӡарақәеи зеиԥшроу Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган дазааҭгылеит афинансқәа рзоужьреи урҭ рхархәареи шымҩаԥысуа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аргыларатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рус ҭакԥхықәрала иазнеиларц реиҳәеит. Я хотел бы, пользуясь случаем, ещё раз донести до наших телезрителей, насколько это важно. Речь идёт в основном, преимущественно, в данном случае, даже в рамках этой инвестпрограммы, о инфраструктурных объектах. Это очень важно для развития нашей экономики. Это не проходное какое-то совещание, не то чтобы там посидели, поговорили. Это тот процесс, которым я буду интересоваться, процесс, который я буду лично контролировать. И я хотел бы иметь большое количество поводов для того, чтобы поощрить руководителей подрядных организаций, руководителей ведомств. Именно поводов для поощрения. С этого мы начнём. Значит, всё остальное, так, будут усилены меры контроля со стороны правоохранительных органов. Таких прецедентов, как это было ранее в Министерстве по репатриации, в Абхазавтодоре и в других, лучше этого не делать. Какую-то страницу мы перевернули, не надо делать так, чтобы мы вернулись туда. Контрольные органы научились уже работать. Есть сметная документация, есть прибыль в рамках сметной документации. Всё будет под контролем, предупреждаю. Вот эти вот компании, которые были, через которые отмывались по 2-3 миллиарда рублей, через банковские сферы проходили. Лучше эти истории забыть, уважаемые строители, чтобы мы продолжали наш разговор в этой аудитории, а не в других местах. Атәыла ахада имҩаԥигаз аизара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит «Амш еикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Иара убас атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны араионқәа рхадацәа алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Уи рҽаладырхәит иара убас Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб, атәыла аиҳабыра алахәылацәа. Аилатәара азкын араионқәа рҿы абиуџьет анагӡашьа, афымца лашара ахәашәара, адгьыл азы ашәахтә аинвестициақәа, аҳәынҭқарратә обиектқәа рҭагылазаашьа, аинвестпрограмма иаҵанакуа аобиектқәа, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа, иара убас араионқәа рҿы азинхьчаратә усбарҭақәа русура уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Араионқәа рхадацәа ҳазҭоу ашықәс абиуџьет ахьынӡанагӡоу еихыршьаалеит. Раионцыԥхьаӡа абиуџьет иаланагало ашәахтәқәа инахыҳәҳәо инагӡоуп Очамчыра араион ада. Араион ахада Беслан Бигәаа иажәақәа рыла, уи зыхҟьо аԥсыӡ зауад иақәу ашәахтә биуџьет иахьалам ауп. Иара убас Аԥсны Ахада азҿлымҳара аиҭеит араионқәа рҿы аинвестициақәа ыҟоу иҟаму азҵаара. Иара иҳәеит аинвесторцәа радыԥхьаларазы аусурақәа шымҩаԥгатәу. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа афымца ахәахшәаара иадҳәалоу азҵаара ҷыдала дазааҭгылеит. Иара иҳәеит ҳтәыла ауааԥсыра афымца ахә зымшәо алашара рымархларц. Попробуйте через меры принуждения отрезать его от света. Пусть он там склеивает на второй день. Ну, ещё раз отрежьте пару раз. Пусть это продолжается, история в таком ключе. Слушайте, вы должны показать, что вы власть на местах. Ваши требования, они справедливы и законны. Вы же не требуете это незаконные вещи какие-то. Когда они не платят за свет, значит, в школе кто-то не получает этот свет, в больнице не получает. Применяйте свои меры принуждения через начальника милиции в рамках инвестпрограммы. Даже в самом благоприятном стечении обстоятельств 23-25 эти проблемы на 100% решены не будут. В лучшем случае на 30-35, это 1,5-2 миллиарда рублей. Поэтому надо развивать бизнес здесь, привлекать сюда инвесторов. Другого варианта нету и не будет. Ситуация с деньгами 10 лет тому назад была в разы лучше. Деньги поступали больше и быстрее, и требовалось бумаг в разы меньше. Вот поэтому, пока мы не будем вот здесь создавать рабочие места, не будем привлекать инвесторов на первую линию, это имеет отношение и к городу, и к правительству, потому что там объекты разные, собственники. Пока сюда инвестор не придёт, эти проблемы мы решить не сможем. Это взаимоувязанные. А придут хорошие инвесторы, нам помогут в решении этих проблем. Не потому что там они только налоги будут платить, потому что они будут заинтересованы в решении этих проблем. Будут помогать там, в России, нам выбивать деньги, находить варианты и так далее. Вот без этой увязки, без такого подхода ничего у нас не получится. Очамчыра араион аҿы акоронавирус чымазара ԥырҟәҟәааразы ауааԥсыра алаҵа рзыҟаҵара иацырҵоит. Убри аан аҳақьымцәа иазгәарҭоит аҵыхәтәантәи аамҭазы авакцина аҟаҵара зҭаху рхыԥхьаӡара ишагхаз. Акоронавирус чымазара аларҵәара аанкыларазы ауааԥсыра алаҵа рзыҟаҵара иалагеижьҭеи Очамчыра араион аҿы авакцина зларҵахьоу 550-ҩык иреиҳауп. Убри аан иазгәаҭатәуп алаҵа аҟаҵара актәи аетап азы ауаа еиҳа активра шаадырԥшуаз. Очамчыра аҭагылазаашьа усҟак иҽеиӡам. Ачымазаҩцәа рацәоуп, аотделение рацәаны ишьҭоуп ачымазаҩцәа. Авакцина азҵоу маҷхеит, иаҳа-иаҳа имаҷуп ауаа. Авакцина ҟазҵарц зҭаху ауааԥсыра алшара рымоуп заа асиа рҽанҵаразы. Ақыҭа ауааԥсыра ракәзар, уаҟа аус зуа амедиаҳәшьцәа рыцхыраарала ашәҟәы рыҽҭаргалоит. Уажәазы Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы мчыбжьык ахь ҩынтә авакцина ҟарҵоит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит, есҽны ауаа алаҵа рзыҟарҵартә еиԥш алшарақәа шрымоу, аха уи аҟаҵара зҭаху ауаа шырацәам. Ауаа азар каждый день иҟаҳҵоит. Ҳара иҳамоуп агорячая линия, агорячая линиала рҽанырҵоит, ирдыруеит ҳномер, изҭаху зегьы рҽанырҵар алшоит. Қыҭарақәа рҟны ируеит аус амедеиҳәшьцәа. Дара ирдыруеит, дара адҵас ирымоуп, зегьы рылаҳәара, авакцинациа алаҵа шыҟаҳҵо, алаҵа ҟаҳҵоит, иара инеизалак ауаа асписок рҽанырҵалак, алаҵа рзыҟаҳҵоит, агәыԥ неизалак убысҟан ирзыҟаҳҵоит. Ус ззыҟаҳҵо, иара авакцина ԥыҭраамҭак аамыжьыр ҟалаӡом, иара Аҟәантәи иааргоит, скорый ала, ҳмашьынақәа рыла иааргоит, ус ишабалакгьы иаанужьыр ҟалаӡом. Иахьа Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы алаҵа ҟарҵеит 16-ҩык араион ауааԥсыра. Заа иҟаҵаз асиа инақәыршәаны иара ашьыжь архьшәашәага иҭаҵаны Аҟәантәи иааргеит. Агәыр рзыҟарҵаанӡа ахәышәтәырҭахь иааз зегьы аҳақьымцәа ршоуреи ршьақәыӷәӷәареи гәарҭон, ргәабзиара иазҵаауан, ихадырҭәаауан анкетақәа. Сара сахьахәаԥшуа, зегьы ҟарҵароуп, абри ҟарымҵар ԥсыхәа ыҟаӡам. Иухьуа, иухьуа узымдыруа уҟазар аасҭа иҟауҵар иаҳа еиӷьми, уҭынчымхо. Уажә 73 шықәса схыҵуеит, са сықәра зегьы ҟарҵароуп закәанла. Сара абра ателевизор аан схы нахырмысхуа, зегьы ҟарҵар рыхәҭоуп абри. Ауаа ирыздырӡом абри, ари ахԥатәи аибашьра иаҩызоуп уажә иҟоу. Процентла иаҳҳәозар, Очамчыра араион аҟны алаҵа ззыҟарҵахьоу рхыԥхьаӡара акыр имаҷуп, убри аан уи зыхҟьо макьана еилкааӡам. Џьоукы авакцина иацәшәоит, даҽа џьоукы ргәабзиара иақәгәыӷуеит. Ҳара ҳзыҿцәажәоз ирҳәон гәыҩбара рымазаргьы, алаҵа аҟаҵара хымԥадатәны ишырыԥхьаӡо. Ҳәарада, иаҭахуп, авакцина аҭахымзар, иаҳҳәап, ар ирзыҟарҵозма, ар ықәырхуазма, аурыс ир авакцина рзыҟаиҵеит, иқәихуазма, инирҵәозма, иаҭахызар акәхап, аха ари ҳаргьы акалашәақәа ҳаҟами, ҳшәоит, иҟаҳҵар иҳаԥсыр аӡәгьы иаҳҭахӡам, ҳәарада. Аха иаҳҳәаргьы, иҟаҳҵаргьы ҳәа. Уажә ҳнеизҵаа-ҩеизҵаауеит, уажә, ну, сара сықәлацәа, уажә ҳҩызцәа Нели дназло, бара, Нели, бааи, иҟаҳҵап ҳәа. 25-ҩык абжьы арҵаҩцәа ҳахьыҟоу, абра ҳаилазаара аҟны, хҩуаак ҳарҵаҩцәа иҟарҵахьеит. Нас аӡәгьы акгьы ирԥырхагангьы ирымбеит, изакәызаалакгьы. Авакцина аԥхьа-аԥхьа хәыҷык ҳшәон, аха зегь раԥхьаӡа иргылан, ҳара ашкол аҟны аус ҳуеит, ҳара жәларык ақыҭа хәыҷқәа зегь ҳнапаҿы иҟоуп. Убри азын сара сгәаанагарала, нас, иахәҭоу анализқәак ҟаҵаны, нас, аҳақьым ухы ирбаны, ашьҭахь авакцина аҟаҵара сақәшаҳаҭуп. Ахәыҷқәа зегь раԥхьаӡа ҳара ҳхы ҳахьчарц азы, ачымазаҩ еҵәа ҳахьчарц азы иҩбаны, ҳхәыҷқәа чмазарак даҳмырхьырц азыҳәан. Убри аан араион аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩу иаанхоит. Араионтә хәышәтәырҭаҿы ргәабзиара шьақәдырӷәӷәоит 26-ҩык ауааԥсыра. Уи аҭышәныртәаларазы аҳақьымцәа рылшарақәагьы ахьынӡазхо аӡәгьы издырӡом. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Бастурков, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 32 1992 шықәсазы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирыблит Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥсуа ҳәынҭқарратә архив рхыбрақәа. Уи иалаӡит шәышықәсеи бжаки инареиҳаны ҳажәлар рҭоурыхи рыԥсҭазаареи аазырԥшуаз шықәсы рацәала еизгаз адокументқәа. Аинститут ԥасатәи ахыбра Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы акәын иахьыҟаз. Ари аҭыԥ аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт анапхгара. Ҳаҭҵаарадырра, ҳкультура ақәхра акәын хықәкыс ирымаз ақырҭқәа ари ахыбра амца анацрарҵоз, аха гәыла акыр иӷәӷәаз ҳмилаҭ ахеиқәырхара рылшеит. Аԥсуа ҭҵааратә институт ихадоу ҭҵаарадырратә усбарҭан иԥхьаӡоуп. Ҳмилаҭ ашьаҭа зкыз аинститут ҵарадырратә бџьарын ҳаӷацәа рзы. Уи ақәхра хықәкыс иҟаҵан ауп Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага ақырҭқәа Аԥсуа ҭҵааратә институт зырблыз. Уи аҽны иццышәха иқәырҵеит аҳәынҭқарратә архив ахыбрагьы. Ари аҭыԥ аҿы ԥаса аинститут ахыбра шыҟаз иахьа иугәалазыршәо акгьы ыҟам. Жьҭаара 22 арыцхә ҳаԥсуа ҭҵаарадырразы ҳаӷацәа уи ақәхра ианақәыркыз мшны иаанхоит. Араҟа ахыбра ангылаз аамҭазы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аинститут ахь аусура ҳәа иааигаз дреиуоуп аҟазараҭҵааҩы Сурам Сақаниа. Иара игәалаиршәеит усҟангьы ҳмилаҭ шаҟа ԥынгыла рымаз. Абри аинститут аҿы Владислав Григори-иԥа аусура сидикылеит. Усҟангьы Қарҭ ҳазладҳәалаз ала, уара ишуҭаху аӡә даҽаӡә иҟаӡам, узыҟаҵаӡомызт. Абри новостроечная археологиа ҳәа уҳәар ҟалоит, усҟан убыс иҟан убри аҟәша, убра убарҭ рҟынтә роддел аҿы саиҭеит. Аусура ҭыҵра сахьымӡеит, избанзар абиблиотекаҿы аусуроуп, нас аспирантурахь уцароуп ҳәа. Абра аус зуан, абра салагеит. Ҳажәлар зегьы рҿахәы аҳәара здыз ҳҵарауаа дуқәа Инал-иԥа Ӡиӡариа, Шьаҟрыл, Бӷажәба уҳәа хәы змаӡам русумҭақәа зегьы амца иалаблит. Реиқәырхара залмыршахеит иара убас аинститут аҿы ишьҭаз археологиатә маҭәарқәа. Аџьынџьтәылатә еибашьраан аинститут ахыбра рблызаргьы, ари аҭҵаарадырратә хәышҭаара аусура аанкыламызт. Аинститут аҟны аус зуаз Алым ҵарада ԥсыхәа амамкәа ианыҟала, усҟантәи аамҭазы ҳәа Владислав Григори-иԥа иакәын аинститут иахагылаз, Гәдоуҭа иахьыҟаз убраҟа аус руан. Аус руан иахьакәзаалакгьы, иарбан хырхарҭазаалакгьы. Нас уи ажрақәа узымҩаԥгомызт, археологиа, афольклор узеидкыломызт, аха аҭҵаарадырра ус иаԥхьаӡамызт. Анаҩс аибашьра ианеиқәтәа, аибашьра анеилга, аиааира анаҳга, Аҟәаҟа иныгьежьы, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахьыҟаз Чочуа имҩаҿы убраҟа иркит. Убри хыбра бзиоуп ҳәа, избанзар ҳауниверситет даҽа хыбрак ахь ииасхьан, аха Владислав Арӡынба дызхагылаз аԥсуа институт, иара Аԥсны аҳәынҭқарра хадас дыҟан, аамҭала дахьтәаз, убри ҳазныжьны арахь, аҳәынҭқаррахь, ахыбрахь диасит. Аҳәынҭқарра азҵаарақәа зызбоз, аҳәынҭқарра архыџхыџра зылшоз ҳҵарауаа дуқәа ус ахьыруаз, хымԥада, ирԥырхаган, убри азы акәын избылтәыз, убри азы акәын рышьҭыбжь мгандаз, рнапы ҩымҭақәа макьана иҭымҵыц адунеи амбандаз ҳәа. Усҟантәи аамҭазы аинститут аҿы иаартыз аҟәшақәа рҟынтә иахьа аус зымуа ыҟоуп. Урҭ зегьы реиҭашьақәыргылара мариаӡам. Аинститут аусзуҩцәа ргәы азыбылуеит ахыбра иахьа уажәраанӡа иахьыргылам. Ари аҭоурыхтә ҭыԥ аҿы ауп аԥсуа институт ахьыҟалаша ҳәа азырыԥхьаӡоит дара. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҭоурых ҭыԥуп, хымԥада, абри аԥсҭазаараҿ ҳара аиааира ҳгазар аибашьраҿы, аиааира иасимволхоит абри ирблыз, цас ҳаидырны ирблыз аҭыԥ аҿы дырҩегьых ҳаинститут еиҭашьақәҳмыргылар ада ԥсыхәа амаӡам. Ҳаинститут ҩынтәгьы ирбылхьан. Ақырҭцәа зегь реиҳа изыцәшәоз, зегь реиҳа ҳаӷацәа зыцәшәоз, ирԥырхагаз ҳәа ирыԥхьаӡоз аԥсуа ҭҵааратә институт акәын, асепаратистцәа рҭыԥ ауп, амилаҭ рыхдырра хышьҭырхоуп, убри иқәҳхыр, убри иқәаҳгар, нас ҳара иааиуеит ҳәа. Абри аиаша еиҭашьақәгылап ҳәа ҳгәыӷуеит. Аамҭак азы Аҟәа иҟаз архив еиднакылон 176 000 инареиҳаны артефактқәа, еихшан афондқәа рыла. Уаҟа иҟан ашәҟәқәа, афольклортә нҵамҭақәа, афотосахьақәа. Зегь реиҳа иажәыз ахҩыла 1810 шықәса иаҵанакуан. Еснагь аԥсуаа ирҿагылаз ақырҭқәа аԥсуа бызшәа абжьы гарц рҭахымызт. Археологиала, етнологиала ибеиоу ҳҳәынҭқарра аинститут абылрала ҳаӷацәа ирылымшеит ҳкультура ахәаҽра. Алина Кәартаԥҳа, Ҭемыр Гогәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари амчыбжь азы ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәа амчыбжь иазку аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит. Убас Гәдоуҭатәи аҩбатәи ахԥатәи абжьара ашколқәа рҿы абызшәа амчыбжь хдыркәшеит. Арҵаҩцәа ишьақәдыргылаз апрограммала аҵаҩцәа исахьаркны ажәеинраалақәа ирыԥхьон, абызшәа адырразы еицлабуан. Аусмҩаԥгатә иалахәын апоетцәа ҿарацәа. Шәахәаԥш Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра акорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Виктор Аргәын ихьӡ зху Гәдоуҭатәи аҩбатәи ашкол аҟны ихдыркәшеит аԥсуа бызшәа амчыбжь. Имҩаԥган аурок анҭыҵтәи аусмҩаԥгатә. Уи еиҿкаан аԥсуа бызшәеи алитературеи арҵаҩцәа рымчала ашкол аҟны ааӡара ҟәша ахантәаҩы Емма Чепиа лнапхгарала. Иалахәын абжьаратәи аклассқәа рҟынтә аҵаҩцәа. Иазгәаҭатәуп, амчыбжь зегьы аԥсуа бызшәа иазкын, еиҿкаан акласстә сааҭқәа, асахьақәа рцәыргақәҵа уҳәа аинтерес зҵаз аицлабрақәа. Актәи зал аҟны имҩаԥгаз аусмҩаԥгатә аартын Аԥсны агимн арҳәарала. Анаҩс ахәыҷқәа иазааҭгылеит ахатәы бызшәа иаанарԥшуа ароль ауаҩы иԥсҭазаараҿы, амилаҭ аиқәырхараҿы. Исахьаркны иаԥхьеит ажәеинраалақәа, ирҳәеит ашәақәа, иқәдыргылеит акәашара. Аиԥылара аҩбатәи ахәҭа мҩаԥган еицлабрала агәыԥқәа рыбжьара. Амҩаԥгаҩ аԥсуа бызшәа арҵаҩы Рада Гәынба иқәлыргылаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Ашкол адиректор Ристова Людмила ахәыҷқәа ирыдылныҳәалеит аԥсуа бызшәа амш, ирабжьалгеит рхатәы бызшәала ицәажәаларц, бзиа еибаны еиҷаҳаларц. Ари ҳа ҳаԥсадгьылоуп ҳәа изыԥхьаӡо, шәазԥагьаны, шәаҵаҽырбо, шәбызшәала шәцәажәо, ԥхьаҟа ҳбызшәа иҿиауо, абызшәа зҳәо аҵеира шәаҵагылоу абас иҟалааит. Ари ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳара ҳзыҳәан. Ари ҳара ҳзыҳәан игәадуроуп. Иқәыҩлааит есымша ҳаԥсадгьыл Аԥсны аԥсуа бызшәа. Фридон Аҩӡба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿгьы мҩаԥган ахатәы бызшәа иазкыз амчыбжь аихшьала. Рхы аладырхәит Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша анапхгареи араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡбеи. Ахәаԥшцәа рзы еиҿкаан аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аиубилиарцәа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа, иара убас ахәыҷқәа рхала иҭырхыз русумҭақәеи. Анаҩс еиҿкаан апоетцәа ҿарацәа Абзагә Аҟалхьтәи, Инал Гыцбеи ашкол аҵаҩцәеи реиԥылара. Дара рҩымҭақәа исахьаркны иаԥхьеит. Иҳәатәуп, Абзагә Аҟалхьба Гәдоуҭатәи ахԥатәи ашкол даушьҭымҭоуп, ааԥхьара ахьирҭаз гәахәарыла идикылеит. Ҩынтәны сзыҳәан гәахәароуп ари ашкол аҿы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рхы алархәра, избанзар, ара ишазгәашәҭаз еиԥш, ари ашкол саушьҭымҭоуп. Схәыҷра шықәсқәа, сышкол ашықәсқәа зегьы абри ашкол аҩныҵҟатәи ахыбраҿы имҩаԥысит. Аҟнытә ҩынтә игәахәароуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аԥхьаҩ. Арҭ ажәеинраалақәа нас сара рыҩра сшалагазгьы иара абри ашкол ахыбраҿы ауп иара хыхьӡыҵаз ҳҳәар алшоит, сҳәартә алшоит, избанзар аԥшьбатәи, ахәбатәи класс санҭаз абри ашкол аҿы раԥхьатәи ажәеинраалақәа, уи еилкаауп, уи ажәеинраала, хынӡажәеинраалаз даҽа зҵаароуп, аха схатә хәыцра анысҵо саналага. Ас еиԥш иҟоу аурок анҭыҵтәи аусурақәа иазнарҳауеит аҵаҩцәа рдырра, ирынаҭоит раԥхьаҟа ирыхәаша аԥышәа. Илона Анқәаб, Асҭамыр Аиба, Гәдоуҭатәи араион телехәаԥшра. Акультуратә центр Москва аҩны аконференц-зал аҿы еицырдыруа аурыс журналист Александр Зиненко аԥсуа журналистцәа рзы амастер-класс мҩаԥигеит. Уи темас дазааҭгылеит ателехәаԥшратә документалтә фильм аҭоурыхи, насгьы уи ҭызхуа рхыԥхьаӡара шмаҷҩу атәы. Амастер-класс иалахәыз Александр Зиненко ифильм «Непобедимая» иалацәажәеит, афильм аҭыхра апроцесс амҩаԥысшьа еилыркаауан. Ари аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи Жәларбжьаратәи амедиаклуб «Формати». Александр Зиненко еицырдыруа журналиступ, адокументалтә фильмқәа авторс дрымоуп. Иара ателехәаԥшраҿы аус иуеит 1990 шықәса раахыс. Ианаршьахьеит еиуеиԥшым апремиақәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра адырра ҟанаҵоит ҳтәыла абжьаратә ҵараиурҭақәа рушьҭымҭацәа рахь. Уаҟа иарбоуп Урыстәылатәи Афедерациа амедицинатә ҵараиурҭақәа рахь Россотрудничество ала иҭаларатә ҭагылазаашьа шрымоу. Агәабзиарахьчара аминистрра ишьақәнаргылеит зда ԥсыхәа ыҟам ахырхарҭақәа рсиа. Аҿкы ачымазарақәа ирыдҳәалоу анестезиеи ареаниматологиеи, анеонатологиа, акьыба ачымазареи ахимиотерапиеи, аԥсихиатриеи, ахәыҷтәы неврологиа, апульмонологиа, арентгенологиа, арадиологиа, амедика-профилактикатә ус. Иреиҳау амедицинатә ҵараиурҭақәа рахь аҭаларазы агәаҳәара змоу Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ирабжьаргоит ашәҟәы рыҽҭаргаларц Россотрудничество асаит аҟны аԥҵарамза 1-нӡа. Жьҭаарамза 23 рзы ашьыжь асааҭ 10 инаркны 22 асааҭ рҟынӡа Лакоба имҩаду иахьаҵанакуа Лакоба Џьонуеи рмҩадуқәа реихсырҭақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ицо инарымаданы амашьынақәа рныҟәара аанкылахоит. Аҟәа ақалақь анхамҩа-коммуналтә усбарҭа адепартамент аиҳабы Руслан Аҩӡба иажәақәа рыла, Абазақәеи Гәлиеи Џьонуеи рмҩадуқәа рҿы ицо аусурақәа иаарласны ихыркәшахоит. Аӡымҩангага хада ашьақәыргыларазы арҭ аусурақәа шықәсык аахыс иаҿуп. Иҟаз ауадаҩрақәа ирыхҟьаны аханатә иарбаз аамҭа акыр иахысит. Руслан Аҩӡба иазгәеиҭеит иаарласны аусурақәа шхыркәшахо. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 8-13, аҽны 17-22 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.